Fasìn un zûc. Dulà isal il miedi cu lis mostacjis biondis? O vês 5 seconts par cjatâlu. Pronts? Vie! Velu ca che al è il siôr dotôr cu lis mostacjis biondis. E cumò, dulà ise la dotore cu la maie rose sot dal cjamiç? Vele ca, la dotore cu la maie rose sot dal cjamiç. E l'infermîr cul stetoscopi? Pronts? Vie! Velu ca! L'infermîr cul stetoscopi al è pront a sintî il respîr dai pazients cul so imprest, il stetoscopi. E cumò, viodìn se o sês bogns di ricognossi chescj dotôrs. Cui sono? Provait a dîlu in 10 seconts. Pronts? Vie! Viodìn se o savês i lôr nons. Jê e je une dotore dentiste e cure i dincj dai siei pazients, piçui e grancj, par che a vedin une bocje sane. Lui invezit al è un dotôr pediatre. Al controle che ducj i fruts e lis frutis a stedin ben e, se no stan ben, ju jude a vuarî. Lôr a son miedis veterinaris. Eh sì, parcè che ancje i animâi, cjans, gjats, cunins, uceluts e tancj altris, a àn di bisugne di un miedi dut par lôr. Ju saveviso ducj i trê? Brâfs!